Schéinen, hei si mer erëm nees beim neien Let's Play. Ja, maachen et doten. An. Ah, hei sinn se do. War doch nach. Nee! Hier, Brock een. Ech hat hier grad sogar permanent hier d'donkelt Hausdéier, ass et lo? Da leeft et nach duerch d'Géigend. Ass och schäisegal. Ja, wann du rein musst, stirbst du tatsächlich. Ah, do ass jo nach en Drecksack gewiescht. Komm, hopp. Ech loosse mech stierwen. Mat verschwënnt och de kleng Gefährten. Dat ass een Doud wou ech wollt. Diese Death wéi ech gewollt hunn. Ech hat och souwisou net kënnen iwwerliewen. Ah, dat ass wat ech an enger vun deene virege Folge gesot hunn, domat hat d'Knéck gebrach. Okay. Muss man Handy leck goen. 4, 3, 2, 1. Okay, a weider. Ass erleedegt, ass erleedegt. Hei riwwer. Yes. Gut. Okay, an dann ass eng sinn déi leschten eng eng zwou dräi ah déi véiert ass do déi sinn se elo schonn da do hu mer hien hei als Ziel. Vill ass wann tot man hunn den anderen an engem Mod. Ech kucken ëmmer erëm no hannen, well de leschten Doud wou ech hat, hat och kéinte vermeiden. Autsch! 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 Okay, do maache mer elo mol esou. Ja. Den huele mer hei zum den Neck. An. Komm. Däerfs mer da agräifen? Elo ëpp. Lo däerfs de. Puh. Okay, do kommt keen, do kommt keng Patrull. What you say, what you say, what you say. Ja. Oh. Jippala! Dat passt sou richteg. Swim alone in the open sea, what the fuck? Ech swimmen net. Cool, kann ech lo Questen op? Juhu! Ah, wat hu mer denn hei Schéines? Hm, kann man nach holen. Ja. If too naive to go out and swim alone in the open sea. Whoa. Ah, Archäologie plündern und Eltern. Yes. Ech eng Kéier zréck hätt missen, hätt ech bis elo am Naascht gebass. Awer comme il faut. Net William Dafoe, comme il faut. Jo, ech verkafen einfach, ech, ech kucken großartig. Oh, ass awer méi fix gaang wéi ech geduet hat. Es gibt kaum ein Problem. Ich bin aus gutem Grund hier. Ich halte die Augen offen. Wir warten. Ähm. Nee! Nee! Ja. Dann därf mer erëm eng Kéier. Ech wosst do war nach eppes gewiescht. Bah, ech weess wéi eng Missioun dat doten ass. Dat gëtt theoretescherweis eng schnell Missioun gëtt dat. Theoretesch. Praktesch ass eng aner Saach, mee theoretesch gëtt et eng fix Missioun. Oh dach. Da muss mol e Jedi ginn. Die Freibeuter och. Sind die Freibeuter? Jo. E freier Beuter. Ech sinn e freier Beuter. Weess wat e freier Beuter ass? Wär ech virdrun nëmmen zeréckgaangen, hätt ech déi Quest kéinten längst matmaachen. Mee nee. Au, au, au! Warte mal. Oh, oh, mir liest mir Ausdauer. Cool, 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 cool. Kann ich alles raus, aber noch Okay. Lass mal erëm de Flieger driwwer flatteren. Ja. An 2, 3. 2, 3. 2, 3. Fertig. Wat musse mir elo hei maachen? Dat ass ganz erkläert, Dir hutt jo scho wahrscheinlech gesinn. Sidd der déi, wou esou schéin blénken? An déi muss mer zerstéieren. Ech beweisen iech mol bei engem an dann. Ja. Hoffen mer, dass mer nach eventuell e puer méi do sinn, dass mer déi alleguer kréien. Ech weess net, wéi vill der do sinn. Ah, sinn nach zwee méi. Kee Problem. Kréie mer hin. An dann... Déi do. Genau, dat ass wat mer maache mussen. Da je. Zerstéieren. Zerstören. Bei nächst Kéier gesi mer dann, wéi et weidergeet. Dann tschüss!